بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati billah, azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari tentang ilmu agama, mendalami tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan amalan-amalan sunnah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnatan min sunnati fa'amila biha an-nas kana lahu mithlu ajri man 'amila biha la yanqusu min ujurihim syai'ah." Yang bermaksud, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, lalu sunnah yang dihidupkan itu diamalkan pula oleh orang lain, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang mengamalkannya tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala mereka. Untuk itu, ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum, insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Yaitu kita sampai muka surat 55. Bagi yang mempunyai buku, silakan buka muka surat 55, iaitu masih lagi menjelaskan tentang sunnah-sunnah dalam azan. Sunnah-sunnah dalam azan. Sebagaimana minggu lepas dijelaskan bahawa kita apabila mendengarkan azan, maka disunnahkan bagi kita itu untuk menjawab atau membaca kalimat seperti yang diucapkan oleh muazzin. Jika muazzin itu berkata Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka kita juga menjawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jika muazzin itu melafazkan asyhadu an la ilaha illallah, maka kita juga membaca asyhadu an la ilaha illallah. Ini dalam azan. Begitu pula dalam iqamah. Ulama juga ada yang mensunnahkan bahawa dalam iqamah ini juga disunnahkan untuk kita menjawab iqamah. Apabila iqamah itu seorang muazzin melafazkan iqamah Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka kita juga disunnahkan untuk mengikuti perkataan imam tersebut. Di sini disebutkan pada muka surat 54,
kebanyakan ulama berpendapat dalam hal iqamah disunnahkan juga mengucapkan apa yang diucapkan oleh orang yang iqamah. Sebagaimana halnya seorang mengikuti ucapan itu ketika azan. Jadi ini jelas. Ketika kita mendengarkan iqamah, bukan hanya azan saja, maka disunnahkan juga untuk kita menjawabnya dengan melafazkan sebagaimana muadzin tersebut melafazkan lafaz-lafaz iqamah tersebut. Dan Ibnu Qudamah mengatakan, dalam hal ini iqamah disunnahkan untuk mengikuti apa yang diucapkan oleh orang yang beriqamah. Inilah yang difatwakan oleh Dewan Majlis Fatwa yang diketuai oleh Imam Ibnu Baz rahimahullahu ta'ala. Jadi apabila ni kita mendengarkan iqamah, maka disunahkan juga bagi kita untuk menjawab iqamah tersebut dengan melafazkan perkataan-perkataan iqamah. Ya, ini merupakan sunnah juga ya. Sebab azan itu ada dua. Azan yang pertama dan kedua adalah azan iqamah. Ya, azan itu ada dua. Azan yang pertama yaitu untuk memanggil orang itu datang ke masjid ataupun datang ke surau untuk melaksanakan salat berjemaah. Dan yang kedua adalah azan iqamah. Dan kedua-duanya disunnahkan untuk dijawab. Baik. Para ulama juga mengisyaratkan dhaifnya hadis yang di dalamnya disebutkan ucapan aqamahallahu wa azamaha yang bermaksud semoga Allah menegakkan salat dan mengekalkannya. Okey, dalam iqamah ni ya, kalimatnya ni dia berbeza dengan azan. Setelah iqamah menyebutkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, qad aqamatis salah, qad aqamatis salah. Di situ sebelum sebelum melafazkan Allahu Akbar, di situ ada qad aqamatis salah, qad aqamatis salah. Dia disebutkan dua kali. Nah, ketika kita mendengar qad aqamatis salah ni, ya, apa yang harus kita sebutkan? Apa yang harus kita baca? Adakah kita mengikuti perkataan itu secara langsung, menirukan perkataan itu secara langsung, ataupun ada perkataan lain, ya, ataupun ada perkataan lain. Nah, di sini ada perbedaan ulama. Ada perbedaan ulama. Sebagian ulama, ya, mensunnahkan apabila kita mendengar perkataan qad aqamatis shalah, maka yang mendengar atau jamaah yang hadir itu dia mengatakan aqamahallahu wa adamaha. Aqamahallahu wa adamaha. Cuma di sini yang dijadikan sandaran ataupun hadis yang dijadikan sebagai dalil daripada perkataan ini adalah dhaif. Jadi hadis yang menjelaskan tentang menjawab perkataan muazzin ketika dia menyebutkan qad aqamatis shalah dengan lafaz aqamahallahu wa adamaka, ini status daripada hadis tersebut adalah dhaif. Jadi tidak dapat dijadikan sebagai hujjah. Ada ulama yang mensunnahkan seperti itu. Ya. Cuman di sini kebanyakan ulama, majoriti ulama ni apabila kita mendengarkan lafaz iqamah, ya, pada perkataan qad aqamatis shalah, yang sunnah adalah kita menyebutkannya seperti apa yang disebutkan oleh muazzin. Jadi apabila dia menyebutkan qad qamatis shalah, kita pun juga mengatakan qad qamatis shalah tanpa dirubah, ya, tanpa dirubah. Ataupun kita ketika mendengar seseorang, ya, ketika mendengar seseorang ataupun jamaah salat ataupun kawan kita, ketika dia mendengar muazzin qamat dalam perkataan qad qamatis shalah, lalu dia menjawab dengan perkataan aqamahallah wa adamaha. Itu pun sebenarnya tidak salah. Jadi jangan kita menyalahkan. Sebab dia juga berpegangan kepada pendapat ulama. Cuman pendapat itu didasarkan, ya, kepada hadis yang dhaif. Jadi kita boleh memilih. Di sini juga disebutkan oleh oleh
Sebentar ya. Saya tampilkan di sini beberapa perkataan ulama ya. Baik. Ketika Ibnu Utsaimin ditanyakan ya tentang tentang seseorang apabila dia mendengar iqamah pada perkataan qad qamatis shalah, ada yang menjawab aqamahallahu wa adamaha. Jadi ditanyakan kepada Syekh Ibnu Utsaimin, adakah ini boleh ataupun tidak? Jawaban beliau ya, qauluhu 'inda iqamatis shalah aqamahallahu adamaha. Perkataannya ya dalam iqamat salat ya aqamahallahu adamaha qad warada fihi haditsun, itu ada dalilnya daripada hadis, walakin fi sihhatihi nadhrun, tetapi dalam kesahihan hadis itu masih ada perbincangan ulama ya, ada perbincangan ulama. Faman qalaha la yunkiru alaihi sesiapa yang mengatakannya ataupun yang menjawab dengan aqamahallahu adamaha, itu jangan disalahkan. Jadi apabila ada orang iqamah lalu dia ketika pada perkataan qad qamatis shalah ada seseorang yang menjawab aqamahallahu adamaha, ini kata Ibnu Utsaimin jangan disalahkan. Jangan dikelirukan ya. Wa man tarakaha la yunkaru alaihi. Sesiapa yang meninggalkan itu, tidak mengucapkan aqamaha wa adamaha, ini pun jangan sampai disalahkan. Ya. Wa qala aidan, Ibnu Utsaimin juga berkata, fa idza qalaha al-insanu fala haraj. Apabila ada seseorang atau jamaah itu menjawabnya dengan aqamaha wa adamaha fala haraj, tak ada masalah. Wa in taraka dzalika fala haraj. Kalau dia meninggalkannya pun juga tak ada masalah. Ya, tak ada masalah. Baik, kita sambung. Kita sambung dulu ya. Nah. Jadi pada muka 55 yaitu setelah orang yang iqamah mengumandangkan kalimah qad qamatis shalah, sungguh salat akan ditegakkan. Kalau tidak karena khawatir terlalu panjang, tentu sudah saya kutipkan seluruh fatwa mereka dalam hal ini. Oleh kerana itu, lihatlah fatwa-fatwa tersebut secara lengkap di sumber aslinya. Juga kitab fatwa Imam Ibn Baz dan Ad-Dararus Saniyah. Di sini ada hadisnya ya yang menjawab yang menjawab qad qamatis shalah dengan aqamahallahu adamaha. Saya di sini tampilkan dulu hadisnya ya. Ini penting juga untuk kita ketahui karena ini merupakan ilmu. Sehingga kita apabila sudah mempunyai pengetahuan tidak mudah untuk menyalahkan orang lain ya. Nah, ini hadis dia. Hadis dia saya tampilkan ni, saya ambil daripada Al-Islamu Soal wa Jawab yang diasaskan oleh Syekh Munajjid. Tengok ni. Wa ammal hadis alladhi rawahu Abu Dawud, adapun hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, hadis yang ke-528. An Abi Umamah radhiyallahu anhu, daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, atau an ba'di ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun daripada sahabat-sahabat yang lain. Anna Bilalan akhadha fil iqamah, sesungguhnya Bilal pernah iqamah. Falamma aqala qad aqamatis shalah, ketika Bilal mengucapkan qad aqamatis shalah, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Nabi berkata, aqamahallahu adamaha, yaitu perkataan aqamahallahu wa adamaha. Jadi Nabi pernah menjawab qad aqamatis shalah ni dengan jawaban aqamahallahu wa adamaha. Fa huwa haditsun dha'ifun la yasih. Hadis ini adalah dhaif, tidak sahih. Qala Al-Albani, Syekh Nasiruddin Albani mengatakan wa hadza isnadun wahin, dan isnadnya ini adalah lalai, tidak benar. Muhammad bin Sabit wa huwa al-Abdi dha'ifun wa misluhu Syahr bin Haushab wal rajul alladhi bainahuma majhulun. Jadi dalam isnadnya ini terdapat beberapa rawi yang dhaif.
yaitu Muhammad bin Sabit ni dhaif. Lagi Syahr bin Hausyib ni, ini juga dhaif. Jadi kedua lelaki ini adalah dhaif, ya. Kemudian wa dha'afahu Nawawi fil Majmu', dan hadis ini juga didhaifkan oleh Imam Nawawi dalam Al-Majmu' Syarhul Muhadzab, dan juga Al-Hafidh Ibnu Hajar dalam At-Talkhis Al-Habir. Nah, jadi hadis ini yang menyatakan bahawa Nabi itu ketika mendengar perkataan qad aqamatis salah, beliau mengatakan ataupun membaca aqamahallahu adamaha, itu jelas hadisnya dhaif dan tidak dapat dijadikan sebagai sandaran ataupun dalil. Itu sekilas tentang mendengarkan dan mengikuti adzan dan iqamah. Itu yang pertama. Sekarang yang kedua, bagian B. Apabila kita mendengar adzan. Bagian B. Membaca selawat dan meminta wasilah untuk Nabi. Nah, ini penting nih. Ini penting. Membaca selawat dan meminta wasilah untuk Nabi selepas kita mendengarkan adzan. Baik. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang membaca selawat dan berdoa memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sami'tumul muadzin faqulu misla ma yaqul, thumma sallu alayya, fa innahu man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha 'ashran. Thumma sallallahu liyal wasila, fa innaha manzilatun fil jannah. La tanbaghi illa li'abdin min 'ibadillah. Wa arju an akuna ana. Faman sa'ala liyal wasilata halat lahu syafa'ah." Masya Allah, tabarakar rahman. Ini yang sebenarnya kita cari nih. Di akhirat, ya, yang kita perlukan adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya, yaitu syafaat. Jadi bagaimana kita itu untuk mendapatkan syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Di antara salah satunya dijelaskan dalam bab ini, yaitu ya, memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas adzan. Mari kita perhatikan apa yang dimaksud dalam hadis ini. Hadis yang dibacakan tadi itu merupakan riwayat Imam Muslim nomor hadis 384, Abu Dawud nomor hadis 523, At-Tirmidzi nomor hadis 3614, An-Nasa'i nomor hadis 678. Mari kita tengok apa yang dimaksud dia. Jika kamu mendengar seruan adzan, nih, kalau kita mendengar suara adzan, orang muslim, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang ingin mengerjakan salat 5 waktu, apabila kita mendengar adzan, maka ucapkanlah seperti yang diucapkan olehnya. Ini sudah jelas, ya. Sudah dijelaskan tadi, ya. Apabila kita mendengar adzan, maka kita, ya, mengucap ataupun melafazkan ucapan adzan yang diucapkan oleh muadzin. Kemudian berselawatlah untukku. Nah, selepas kita menjawab semua lafaz-lafaz azan yang dikumandangkan oleh muazzin, maka kita disunahkan untuk membaca selawat. Disunahkan kita untuk membacakan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana siapa sahaja yang berselawat untukku, maka Allah Azza wa Jalla akan memberikan 10 kebaikan padanya. Kerana solawat itu. Jadi selepas kita mendengarkan adzan ni, yang disunnahkan adalah yang pertama membaca salawat, yaitu salawat Ibrahimiyah. Jadi selepas muadzin mengatakan hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kita jawab la ilaha illallah. Lepas tu kita baca selawat. Selawat apa? Selawat Ibrahimiyah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Itu salawat yang dibaca selepas kita mendengarkan adzan. Bagi antum yang tidak hafal, nanti silakan cari di internet. Selawat Ibrahimiyah. Ya. Kemudian selepas membaca selawat, memintakan, iaitu kemudian meminta kepada Allah Azza wa Jalla untuk wasilah. Ya. Jadi selepas kita membaca selawat, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksud wasilah ni? Wasilah nanti ada dalam doa, disebutkan dalam doa ni. Nanti akan jelaskan ya. Karena wasilah adalah tempat tinggal di syurga yang akan diberikan Allah Subhanahu wa taala Azza wa Jal khusus untuk salah seorang hambanya, dan aku berharap hamba tersebut adalah aku. Siapa saja yang memintakan wasilah untukku, maka dia akan mendapatkan syafaat dariku. La haula wala quwwata illa billah. Jadi selepas kita ni membaca salawat untuk Nabi, disunnahkan bagi kita untuk memintakan wasilah. Apa yang dimaksud wasilah? Wasilah ni makna dia bukan perantara, bukan. Yang dimaksud wasilah itu adalah kedudukan tinggi ataupun tempat khusus di dalam syurga untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dimaksud dengan wasilah. Ya, tempat yang tinggi, tempat tinggal yang tinggi ataupun kedudukan yang tinggi yang berada di dalam syurga, dan itu khusus untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti itu disebutkan dalam doa. Nah, sesiapa ni yang memintakan wasilah ni? Yang memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata baginda, halat lahu syafaati. Dia mesti, bayangkan perkataan halat. Halat lahu syafaati. Maka dia mesti mendapatkan syafaat dariku. Ni kita tak payah minta syafaat ni. Cuma kita memintakan wasilah untuk baginda. Kita akan diberikan nanti, memintakan wasilah untuk baginda, dan kita nanti akan diberikan syafaat secara langsung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya bagi kita ni yang mengaku pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka janganlah kita sia-siakan kesempatan ini. Apabila kita telah mendengarkan azan, jangan hanya kita jawab azan saja, tetapi kita selepas azan baca salawat. Kalau tak hafal salawat Ibrahimiyah, baca salawat apa sahaja yang antum hafal. Tapi kalau boleh, baca salawat Ibrahimiyah. Selepas itu berdoa memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Baik. Ini hadis yang kedua sekarang. Nah, ini contoh dia, contoh doa dia. Contoh doa yang memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Muka surat 56 ya. Muka surat 56. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala hina yasma'un nida." Sesiapa yang membaca, ya, hina yasma'un nida, ketika sedang mendengarkan azan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Ya, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari nomor hadis 614. Ni tengok ni. Yang bermaksud, sesiapa yang ketika
ataupun setelah mendengar azan. Nah, mangqala hina yasma'u ni makna dia ada dua. Ketika mendengarkan azan ataupun setelah mendengar azan. Kedua-duanya sama. Ketika mendengar azan ataupun setelah mendengar azan. Sesiapa yang membaca ketika ataupun setelah mendengar azan, yaitu membaca doa Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Ya Allah, Rabb pemilik panggilan yang sempurna ini. Ya. Jadi perkataan ad-da'wati tammah itu maknanya adalah panggilan yang sempurna, yaitu lafaz azan. Mulai daripada Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sehingga Allahu Akbar. Ini yang dimaksud dengan ad-da'wati tammah. Seruan ataupun panggilan yang sempurna. Yang di dalamnya mengandung tauhid, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dan mengakui kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada kalimat Allahu Akbar dan sebagainya. Ini yang dimaksud ad-da'wati tammah. Wassalatil qa'imah, dan salat. Nah, perhatikan. Wassalatil qa'imah, dan salat yang akan ditegakkan. Maksud as-salatil qa'imah, salat yang akan ditegakkan ini adalah menegakkan salat pada waktunya. Di mana salat ini sentiasa akan dia laksanakan apabila dia mendengar azan. Ya. Kemudian setelah dia mengatakan wassalatil qa'imah, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ini ya, yang memintakan kalimat yang memintakan wasilah untuk baginda Nabi. Ati Muhammadan, berilah kepada baginda Nabi Muhammad al-wasilata wal fadilah, wasilah dan keutamaan. Yang dimaksud wasilah di sini sebagaimana yang sudah dijelaskan tadi adalah kedudukan yang tinggi ataupun tempat tinggal yang tinggi, khusus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di syurga. Kata Nabi, semoga tempat itu untukku, kata baginda Nabi. Wal fadilah, sedangkan yang dimaksud al-fadilah ni keutamaan-keutamaan yang lain. Mungkin dia adalah keutamaan-keutamaan yang tidak diberikan kepada hamba-hamba yang lain. Wal fadilah. Wab'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Serta bangkitkanlah beliau dalam tempat yang terpuji seperti yang telah engkau janjikan. Apa yang dimaksud maqaman mahmuda? Ulama mengatakan yang dimaksud maqaman mahmuda ini adalah kedudukan yang terpuji, kedudukan yang tinggi, yaitu ini berkaitan dengan syafaat. Berkaitan dengan syafaat, di mana pada hari kiamat nanti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan memberikan syafaat kepada umatnya, ya, yang mengamalkan kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah, mengamalkan kalimat tauhid dan sebagainya. Maka ketika nanti di hari kiamat beliau akan memberikan syafaat kepada kita dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi maqam mahmudah ni adalah kedudukan yang terpuji, itu maksudnya ketika beliau nanti itu akan memberikan syafaat kepada hamba-hambanya. Allati wa'adtah, yang engkau telah janjikan. Maka siapa yang membaca doa ini, kata baginda, halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Dia akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Otomatik. Ya. Ini automatik dia akan mendapatkan syafaat kalau membaca doa ini. Ini hafalkan nih, bagi antum yang belum hafal, hafalkan. Ini penting. Kalau tak tahu, ini hafalkan. Yang bagi yang mempunyai buku, hafalkan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'athu maqaman mahmudan allati wa'adta. Itu je doanya. Ini.
Ini sangat penting. Ini mempunyai keutamaan yang sangat agung. Orang yang membaca doa ini memintakan wasilah dan fadilah untuk baginda Nabi, dia mesti mendapatkan syafaat tanpa diminta. Ya, tanpa diminta dia akan mendapatkan syafaat. Kita ni selalunya meminta syafaatnya, membaca salawat untuk mendapatkan syafaat dan sebagainya. Ya, InsyaAllah kalau kita dapatkan syafaat nanti di yaumil qiyamah, kita akan mendapatkan pertolongan dan kita InsyaAllah akan masuk dalam surga. Baik. Itu yang kita baca ya, yang kita baca. Baik, sekarang kita pindah kepada muka surat 57. Doa azan. Ini doa azan. Ini doanya. Ya, ini doa azan. Tadi itu memintakan wasilah untuk baginda Nabi. Sekarang bagian C, doa azan. Yang pertama, hadis daripada Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Salah satu dari 10 sahabat yang dijamin masuk surga adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda. Baginda bersabda, "Man qala hina yasma'ul mu'adzin, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil Islam dina, ghufira lahu dhanbuh." La haula wala quwwata illa billah. Ini lebih dahsyat lagi ni. Tengok. Sesiapa yang mendengar muadzin, sesiapa sahaja yang saat mendengar muadzin mengucapkan atau mengumandangkan azan, lalu dia berdoa, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah selain Allah, wahdahu la syarikalah, tidak ada sekutu baginya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan bahwasanya Muhammad adalah hamba dan rasulnya. Raditu billahi rabba, aku rida Allah sebagai Rabbku, sebagai Rabb. Wa bi Muhammadin rasula, Muhammad sebagai rasul. Wa bil Islami dina, dan Islam sebagai agama. Nah, sesiapa yang mendengar muadzin, ya, sesiapa yang sedang mendengar muadzin ni, jadi ketika dia mendengar Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, dia menjawab azan ni, dia menjawab lafaz-lafaz azan ni, dan dia juga membaca doa ni, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil Islam dina, ghufira lahu dhanbu. Maka orang yang membaca doa ini ni sehingga wa bil Islam dina ni, ghufira lahu dhanbu, dosa-dosanya akan diampuni. Dosa-dosanya akan diampuni tanpa dia meminta ampunan kepada Allah. Dengan membaca doa ini saja, dosanya langsung diampuni. Tetapi ingat, ini maksudnya adalah dosa kecil. Kalau dosa besar, dia mesti bertaubat kepada Allah. Tapi untuk dosa kecil, ghufira lahu dhanbuh, dihapuskan dosanya. Ingat, dosa kecil itu dapat menjerumuskan seseorang ke dalam neraka. Jadi untuk kita selamat, maka caranya adalah meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa-dosa kecil kita itu dihapuskan. Dengan cara ini, membaca doa, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba wa bil Islam dina. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil Islami dina. Ini dibaca. Dibaca ya. Jangan sampai ditinggalkan. Ini salah satu cara untuk menghidupkan sunnah-sunnah yang sudah terlupakan, yang sudah ditinggalkan. Kalau kita tengok ni, banyak kawan-kawan kita, ramai umat Islam ni, masyarakat-masyarakat kita ni, mereka yang bekerja yang bekerja di ofis ke ataupun di mana-mana tempat ke, kalau kita tengok, perhatikan mereka ni, ketika mendengar adzan, mereka pun tak baca apa, tak jawab adzan, ya,
tak membaca doa, fokus kepada pekerjaan mereka. Padahal ini hanya memerlukan mungkin dalam 1 menit, 2 menit. Apa salahnya kita berhenti? Apa salahnya kita jawab dulu, hormati dulu azan tu. Lalu kita baca doa ni. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kalau kita perhatikan macam jarang orang yang membaca doa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ketika dikumandangkan azan. Jarang sekali. Maka bagi kita ini merupakan apa ni? Ini adalah salah satu amalan sunnah yang perlu kita hidupkan kembali. Supaya kita mendapatkan keutamaan-keutamaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Perenggan yang terakhir dalam muka surat 57 tu, tengok, adapun mengenai bila waktunya doa ataupun zikir ini diucapkan, adakah pada saat, yakni pada saat bersamaan dengan muazzin mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah, atau ketika muazzin mengakhiri azannya dengan ucapan la ilaha illallah. Kemudian orang yang mendengar azan itu mengucapkan wa ana asyhadu. Nah, di sini ada dua pendapat ulama dalam hal ini. Jadi dalam hadis ini sebab tadi disebutkan man qala hina yasma'ul muazzin, sesiapa yang membaca ya zikir ataupun doa ini ketika mendengarkan azan ya. Jadi maksudnya ni ketika mendengar azan ke ataupun selepas mendengar azan sebenarnya. Sebab ketika kita mendengar azan ya disunnahkan, dianjurkan membaca lafaz-lafaz yang diucapkan oleh muazzin. Jadi macam mana ni? Berarti kalau ianya dimaksudkan menjawab semasa muazzin mengumandangkan azan, maksudnya kita baca ni lah, menyebutkan dua lafaz lah. Yang pertama kita menyebutkan lafaz azan, yang kedua kita menyebutkan zikir. Jadi mana yang lebihnya ni? Adakah dia zikiran ini dibaca selepas azan ke ataupun sedang dikumandangkan azan? Di sini ada dua pendapat. Pertama, muka surat 58. Pertama, doa atau zikir tersebut diucapkan ketika muazzin sedang mengumandangkan azan. Jadi zikiran tadi itu ya, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil Islam dinadu ya, diucapkan ketika ataupun semasa mendengar muazzin mengumandangkan azan. Ini pendapat yang pertama. Yaitu di tengah-tengahnya bersamaan ya. Inilah yang diisyaratkan oleh Imam An-Nawawi dalam syarah Muslimnya meski tidak disebutkan secara jelas. Imam Nawawi mengisyaratkan bahawa bacaan ini itu mesti dibaca bersamaan dengan azan. bukan selepas azan. As-Sindi menyebutkan dalam catatan kaki, dalam nota kaki itu, dalam catatan kaki Sunan An-Nasa'i, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina yasma'ul muazzin, ketika mendengar muazzin, yaitu saat muazzin mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah. Jadi kata As-Sindi ni, seseorang yang mendengar azan itu, ketika dia mendengar asyhadu an la ilaha illallah, maka dianjurkan baginya langsung membaca doa tadi ataupun bacaan tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Maka ucapan orang yang mendengar azan wa ana asyhadu, aku juga bersaksi, adalah apa? Jawaban terhadap ucapan muazzin asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah melainkan Allah. Jadi maksud dari ucapan yang mendengar azan wa ana asyhadu, aku juga bersaksi, adalah aku juga bersaksi sebagaimana kamu bersaksi. Jadi kita bolehlah
ketika muadzin mengatakan asyhadu an la ilaha illallah ni, baru kita baca doa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi muhammadin nabiyya wa bil islami dinan. Ataupun dibaca daripada permulaan. Ketika dia membaca Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita jawab dulu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu kita baca doa ini. Boleh. Ini sekarang pendapat yang kedua. Tadi pendapat yang pertama. Jadi bacaan ini ya dibaca bersamaan dengan azan. Sekarang pendapat yang kedua. Kedua, doa atau zikir tersebut diucapkan di akhir azan. Di akhir azan. Al-Allama Al-Mubarakfuri rahimahullahu menyebutkan dalam kitab Tuhfatul Ahwadi, Syarha Sunan At-Tirmidzi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qala hina yasma'ul muadzin." Siapa saja yang ketika mendengar muadzin mengumandangkan azan berdoa, yakni mendengar azannya, suaranya ataupun ucapannya. Inilah makna yang paling jelas. Namun dimungkinkan bahawa maksudnya adalah ketika mendengar kumandang azan pada kalimat pertama, iaitu saat azan baru mulai ataupun terakhir saat azan selesai, iaitu ucapan muazzin la ilaha illallah. Yang terakhir inilah yang lebih tepat, yakni setelah muazzin mengucapkan kalimat itu. Mungkin juga makna yasma adalah menjawab, sehingga makna yang dimaksud tersebut menjadi lebih jelas. Jadi itu ya. Adapun pahala yang disebutkan dalam hadis itu bertingkat sesuai dengan sempurnanya jawaban dan tambahan orang yang mengucapkan doa atau zikir tersebut. Jadi perhatikan. Jadi pendapat yang kedua ni dia mengatakan bahawa kemungkinan azan ya yang dimaksud adalah ketika mendengar kumandang azan pada kalimat pertama. Iaitu saat azan baru mulai ataupun terakhir. Ataupun terakhir selepas membaca la ilaha illallah. Baru baca zikir ini ataupun doa ini. Ya. Di samping itu ucapan doa ataupun zikir orang yang mendengar azan di tengah-tengah azan terkadang membuatnya terlewat untuk menjawab kalimat azan berikutnya yang dikumandangkan azan. Demikianlah yang dijelas di kitab Al-Mirqat. Jadi kalau boleh macam ni lah. Jadi kalau boleh, kalau kita mendengar azan tu, usahakanlah. Jawab dulu azan tersebut. Semua jawab semua. Ha? Ataupun kalau boleh, banyak pemilihan sebenarnya. Banyak pilihan. Ketika mendengar azan, boleh kita jawab azan tersebut. Jadi kita baca lafaz yang sama dengan azan yang dikumandangkan oleh muadzin. Muadzin mengucapkan Allah Akbar, kita mengucapkan Allahu Akbar. Nah, setelah kita menjawab, lalu kita membaca doa tadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bi muhammadan rasulah wa bil islami dinah. Selepas kita selesai ni baca doa ni, lalu kita jawab lafaz azan yang lain. Misalnya kita sampai kepada, kita mendengar asyhadu anna muhammadar rasulullah, kita jawab sampai selesai, sampai la ilaha illallah. Selepas kita mendengarkan azan tersebut, lalu kita membaca salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Lepas kita baca salawat tu, maka kita disunahkan untuk memintakan wasilah. Berdoa untuk memintakan wasilah, iaitu kedudukan yang tinggi di dalam surga untuk baginda Nabi. Iaitu doanya, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan allati wa'adta. Itu. Berarti di sini ada 4 perkara ya. Ada 4 perkara yang kita mesti baca ketika kita mendengarkan azan. Yang pertama, membaca lafaz seperti lafaz yang diucapkan muazzin. Yang kedua, membaca doa atau zikiran asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh
raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bil islami dina. Yang ketiga, membaca salawat untuk baginda Nabi. Allahumma salli ala Muhammad tadi. Yang keempat, berdoa untuk memintakan wasilah untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 4 berarti yang kita kena ucapkan apabila kita mendengarkan azan ni. Kalau kita membaca semua azan ni, banyak keutamaan yang kita akan dapatkan. Yang pertama, masuk syurga. Sebagaimana yang sudah dalam hadis yang sudah kita bahaskan pada minggu lepas. Orang yang membaca doa seperti orang yang menjawab azan muadzin, maka dia akan mendapatkan surga. Kemudian yang kedua, orang yang memintakan wasilah kepada baginda Nabi akan mendapatkan syafaat. Yang ketiga, orang yang membaca zikiran tadi, ya, asyhadu alla ilaha illallah, dia akan dihapuskan dosa. Ini banyak keutamaannya. Ya. Ini dalam adzan sahaja. Belum lagi solat. Belum lagi zakat. Belum lagi puasa. Belum lagi haji. Jadi banyak sebenarnya ni. Kalau kita nak kumpulkan pahala sebanyak-banyak ini, banyak cara lah. Untuk kita masuk syurga, untuk kita selamatkan diri kita daripada neraka ni, banyak cara. Terpulang pada kita. Adakah kita nak lakukan cara tersebut, ataupun kita ataupun kita nak tinggalkan, bermalas-malasan. Makanya kita ketika nanti di akhirat, ketika seseorang itu sudah masuk dalam kubur, baru dia menyesal. Kenapa dia ketika hidup di dunia tidak banyak melakukan kebaikan-kebaikan. Padahal Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sudah menjelaskan. Ini adalah jalan untuk menyelamatkan kamu. Ini adalah jalan untuk mendapatkan pahala yang sebanyak-banyaknya. Ini adalah jalan untuk menghapuskan dosa. Banyak jalan. Terutamanya dalam azan. Okey. Tunggu sekejap. Kemudiannya kita pergi kepada muka surat 60. Iaitu bab 5. Kita sampai kepada bab 5 dah. Iaitu sunnah seputar solat. Dalam bab 5 ini kita akan mempelajari, ya, kita akan mendalami tentang sunnah-sunnah seputar solat. Berkaitan dengan solat. Apa saja sunnah-sunnah yang ditinggalkan, yang hampir dilupakan. Bahkan ini bukan hampir dilupakan, ditinggalkan oleh masyarakat Muslim tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan seputar solat. Banyak dah yang tak peduli dah. Yang penting dia melakukan yang wajib, dia sudah aman. Dia tak perlu mengerjakan amalan sunnah dalam solat ataupun di luar solat. Bukan begitu sebenarnya. Belum tentu dia aman yang mengerjakan solat wajib. Belum tentu, belum tentu. Baik. Yang pertama adalah membuat sutrah. Ini dalam solat ni. Membuat sutrah. Banyak di kalangan kita yang tak faham apa itu sutrah ketika kita mau mengerjakan solat. Sutrah itu adalah penghalang ataupun pembatas. Ya. Sutrah itu adalah pembatas ataupun penghalang yang diletakkan di hadapan kita ketika kita mau mengerjakan solat. Apa gunanya? Apa gunanya sutrah? Gunanya sutrah adalah fungsi dia ataupun kegunaan dia agar tidak ada
orang ataupun benda yang melintasi di hadapan kita semasa kita solat. Jadi apabila kita solat, ya, itu disunnahkan untuk meletakkan sutrah penghalang. Lebih kurang ya tinggi dia adalah 1 hasta ni. Panjangnya dia seukuran lengan. Ya, seukuran lengan. Panjangnya sutrah. Ataupun kalau ada tongkat itu lebih baik. Ya. Ini yang disebut dengan sutrah. Jadi sutrah itu diletakkan di hadapan kita. Kurang lebih dalam jarak mungkin dalam 1 meter lah. Dalam 1 meter kurang lebih. Diletakkan sutrah. Ini adalah sunnah. Banyak orang yang belum paham tentang sutrah ini. Padahal ini adalah sunnah. Para fuqaha, para ahli hadis mengatakan ini adalah hal yang sunnah. Tetapi banyak di antara kita yang belum paham apa itu sutrah. Sama ada sama ada kita mau sholat di rumah ke ataupun di masjid ke, ya. Kalau kita sholat bersendirian, tidak berjamaah, maka disunnahkan bagi kita untuk meletakkan sutrah penghalang ataupun pembatas agar tidak ada sesuatu apapun yang melintasi ataupun melewati di hadapan kita semasa kita mengerjakan solat. Baik. Bagian ini membuat sutrah sebagai peringatan bahwasanya segala sesuatu yang disyariatkan itu mencakup hal-hal yang wajib dan sunnah. Apa yang disyaratkan ini memang ada 2. Ada yang berbentuk wajib, ada yang sunnah. Oleh karenanya, saya tidak menyebutkan pembahasan dan perbezaan para ulama mengenai adakah sesuatu itu wajib ataukah sunnah muakkadah. Namun hanya menyebutkan dalil-dalil pensyariatannya. Ini kata Haifa, pengarang buku ini. Sebab inilah yang disepakati oleh para ulama. Karena itu pula, hendaklah setiap muslim dan muslimah giat, berantusias ini maksud dia adalah giat, ya, betul-betul mengamalkan sunnah yang dilalaikan oleh kebanyakan orang, bahkan oleh orang-orang yang dikenali sebagai ulama ataupun dai sekalipun. Bahkan para ulama yang mereka sangat alim, expert dalam fikih ke, dalam hadis ke, ataupun dai-dai yang hanya pandai berbicara, yang pandai ngomong saja, banyak di antara mereka nih yang meninggalkan sunnah ini. Dianggapnya sutra ini tak begitu penting. Padahal banyak kali hadis yang menjelaskan tentang sutra ini. Ada beberapa hadis dan asar sahih yang menyebutkan disyariatkannya membuat sutrah. Maksudnya meletakkan sutrah. Ini bukan membuat sutrah. Maksudnya bukan membuat sutrah, tidak. Tetapi meletakkan sutrah pada saat hendak solat. Di antaranya hadis yang pertama nih. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang sunnahnya meletakkan sutrah di hadapan kita apabila kita mau solat. Tetapi dicatat ya, apabila kita mau solat dalam keadaan sendirian. Bukan solat berjamaah. Kalau solat berjamaah ini tak payah. Hadis yang pertama. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana ahadukum yusalli fala yad'u ahadan yamurru baina yadayhi fa in aba falyuqatilhu fa inna ma'ahu al-qarin." Nah, tengok ni. Dahsyat hadis ni. Apa maksud dia? Apabila di antara kamu sedang mengerjakan solat nih, kata baginda, jika di antara kamu ada yang mengerjakan solat, sama ada solat wajib ataupun solat sunnah. Cuman biasanya solat wajib ini dilakukan secara berjamaah. Solat yang dilakukan secara sendirian adalah solat sunnah ataupun solat sunnah rawatib ke, muakkadah ke dan sebagainya. Maka janganlah membiarkan seseorang melewati di hadapannya tanpa dicegah. Ni tengok ni. Jadi kata baginda, jika kamu solat, jangan biarkan seseorang itu melintasi di hadapan kamu tanpa kamu cegah. Ya.
Jika dia memaksa untuk, maksudnya ketika kita solat, lalu ada orang yang melintas di hadapan kita, kita disunnahkan, dianjurkan untuk mencegah dia. Halang dia. Jangan sampai dia melewati di hadapan kita. Halang sekuat-kuatnya kita menghalang. Jika dia memaksa untuk melintas, jadi jika dia memaksa untuk lewat, maka lawanlah dia. Perkataan di sini, fa'in aba. Jika dia masih memaksa untuk melintasi, falyuqatilhu. Maka lawanlah dia. Perkataan yuqatil, ya, di sini nih. Banyak para asatid yang menjelaskan qatalu yuqatil. Yang memaknai, yang menerjemahkan qatala yuqatil ni, dia diterjemahkan dengan memerangi ataupun membunuh. Kalau memerangi pasti membunuh. Yang dimaksud fal yuqatil, sebab yuqatil ni dia merupakan fi'il mudhari. Fi'il madhi dia adalah qatala, fi'il mudhari dia yuqatilu. Mana asalnya adalah memerangi ataupun membunuh. Qatala yuqatilu, memerangi. Kalau memerangi berarti dengan pedang kan? Ini mana asalnya. Cuma yang dimaksud dalam hadis ini, kata para ulama, fal yuqatil ini makna dia adalah disuruh cegah, disuruh lawan sekuat-kuatnya. Jadi jangan biarkan orang yang mau melintasi di hadapan kita itu, jangan biarkan mereka melintas di hadapan kita. Halang sekuat-kuat. Jangan biarkan. Fal yuqatilhu. Kata baginda Nabi, maka lawanlah dia, halang dia sekuat-kuatnya. Selagi kita dapat menghalang dia, maka kita halang dia sekuat-kuatnya. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Baghawi, ya. Al-Baghawi berkata disebutkan dalam Syarh Sunnah, qala Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, al-muradu min al-muqatalati ad-daf'u bi'anafin lal qatluh. Tengok ni. Al-Baghawi mengatakan yang dimaksud al-muqatalah, perkataan qatalah di sini, al-muqatalah ad-daf'u bi'unfin, yaitu mencegah dengan keras. Mencegah dengan keras, dengan kuat. Jadi jangan biarkan orang yang mau melintasi di hadapan kita itu cegah dengan keras. Fal yuqatil lal qatlu, bukan membunuh. Jadi tafsiran hadis ini bukan membunuh, tak boleh. Tak boleh kita membunuh seseorang yang hanya gara-gara dia melintasi di hadapan kita lalu kita bunuh. Ini tidak boleh. Banyak di antara kita yang di antara asatid yang memaknai yuqatilnya dia membunuh. Fa inna ma'ahul qarin, karena dia bersama dengan qarin. Siapa qarin ini? Yaitu setan dari kalangan, yaitu setan ataupun jin. Jadi orang yang melintasi di hadapan kita itu adalah qarin. Dalam hadis lain dia disebutkan setan dari kalangan manusia. Jadi kena dicegah, karena itu pada hakikatnya adalah setan daripada kalangan manusia. Oke, ini hadis yang pertama nih. Yang menjelaskan tentang seseorang itu meletakkan sutroh agar tidak ada orang yang melintasi di hadapan dia. Yang kedua, dari Musa bin Talha, dari ayahnya, dia menuturkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza wada'a ahadukum baina yadayhi misla muakhkharatir rahli falyusalli wa la yubali man marra wara'a dzalika." Yang bermaksud, jika seseorang di antara kamu telah meletakkan benda atau barang di depannya setinggi kayu bagian belakang pelana, maka solatlah dan tidak perlu menghiraukan orang yang lewat di belakang benda itu. Perhatikan ya. Jadi maksudnya, kata baginda Nabi SAW, apabila kamu nih meletakkan benda, yang dimaksud benda di sini adalah satroh.
Jadi kalau kamu mau solat, sebelum itu kamu telah meletakkan sutra, ya, maka teruslah solat. Sutra ini, ya, ukuran dia setinggi kayu bagian belakang pelana. Lebih kurang setinggi 1 hasta ni lah. Daripada sini sampai sini. Ini lebih kurang daripada setinggi kayu bagian belakang pelana. 1 lengan, ya, lebih kurang 1 lengan. Macam tombak lah, macam tombak. Maka solatlah dan tidak perlu menghiraukan orang yang lewat di belakang benda tersebut. Nah, kalau orang yang lewat di belakang benda tersebut tidak perlu dihiraukan. Sebab dia bukan lagi melewati di hadapan yang solat. Ini hadis yang kedua. Hadis yang kedua ni, yang tadi tu diriwayatkan oleh Muslim, hadis yang ke-265. 241. Hadis yang ketiga. Hadis ini dibawakan oleh Abu Dzar Al-Ghifari. Dia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Idza qama ahadukum yusalli, fa innahu yasturuhu idza kana baina yadayhi mislu akhirati ar-rahl. Fa idza lam yakun baina yadayhi mislu akhirati ar-rahl, fa innahu yaqta'u salatahu al-himar wal mar'atu wal kalbu al-aswad." Tengok ni. Yang bermaksud, jika di antara kamu akan mengerjakan solat, hendaklah membuat sutroh. Ya, perintah ni. Ini perintah ni. Hendaklah membuat sutroh. Tetapi ini adalah perintah sunnah, ya. Anjuran. Bukan wajib. Anjuran. Tetapi ini sangat dianjurkan. Membuat sutroh setinggi kayu bagian belakang pelana di depannya. Setinggi ukuran dia setinggi setinggi kayu pelana, ya. Kayu pelana. Kayu bagian belakang pelana. Jika dia tidak membuat sutroh setinggi kayu bagian belakang pelana di depannya, niscaya solatnya akan diputus. Dalam kurung menjadi batal oleh kerana lewatnya keledai, wanita dan anjing hitam. Jadi kata baginda, jika kamu ni tidak membuat sutroh, maka solat kamu ini menjadi batal. Dikarenakan ada wanita yang lewat, ada keledai, ada anjing hitam. Oke, perhatikan di sini, ya. Dalam hadis ini disebutkan fa innahu yaqta'u salatahu al-himaru. Kalau tidak meletakkan sutroh, mungkin saja solatnya akan menjadi batal dikarenakan ada keledai yang lewat, ataupun ada perempuan yang lewat, ataupun ada anjing hitam yang lewat di depannya. Oke, perhatikan di sini. Sebagian ulama, ini sebagian, ya, sebagian kecil, ada yang membatalkan solat seseorang apabila di depannya ada orang yang melintasi. Perempuan ke, ataupun keledai ke, ataupun anjing hitam. Jadi, jika ada seseorang yang solat, lalu di depannya ada perempuan yang lewat, ataupun keledai, ataupun anjing hitam, itu ada ulama yang mengatakan solatnya batal. Dia berpegang kepada hadis ini. Cuma menurut jumhur ulama tidak sampai batal. Sebab yang dimaksud fa innahu yaqta'u salatahu al-himar, yang dimaksud di sini memotong ataupun memutus, itu yang dimaksud adalah mengurangi pahala. Mengurangi pahala. Kenapa mengurangi pahala? Kita boleh bayangkan. Ketika kita mengerjakan solat, lalu ada wanita yang melintas di hadapan kita, apa yang terbayang pada pikiran kita? Pasti solat kita akan terganggu dengan wanita tersebut. Pasti kita tidak khusyuk. Karena dalam hati kita akan berhati, kenapa wanita ni lewat di depan aku sedang solat? Pasti dalam hati kita tu ada berkata seperti itu. Ataupun ada anjing yang lewat.
Mungkin terlintas dalam hati kita ni ketika kita baca surah Fatihah. Alhamdulillahirabbil kita khusyuk, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Tiba-tiba ada anjing yang melintas. Anjing ni besarnya, hitam lagi. Kenapa ada anjing di sini? Mesti dalam hati kita itu terbesit perkataan-perkataan seperti ini. Ataupun ada keledai. Ataupun kalau bukan keledai, sejenis hewan lain dan sebagainya. Mungkin seperti itu. Ini yang dimaksud dengan فَإِنَّهُ يَقْطَعُ صَلَاتَهُ الْحِمَارُ. Baik. Saya akan bawakan perkataan Imam An-Nawawi di sini ya. Imam An-Nawawi dalam Al-Majmu' berkata. Jadi jumhur ulama mengatakan jika seseorang itu solat lalu ada di depannya seorang perempuan yang melintasi, ataupun ada keledai, ataupun ada anjing hitam yang melewati. Yang dimaksud anjing hitam ini adalah setan. Anjing hitam itu adalah setan. Jadi kata Imam Nawawi, "Idza shalla ila sutratin famarra bainahu wa bainaha rajulun aw imra'atun aw sabiyyun aw kafirun aw kalbun aswadu aw himarun aw ghayruha min ad-dawabi tabtulu salatuhu indana." Ini kata Imam Nawawi. Salah satu ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Beliau kata apabila ada seseorang solat menghadap sutrah. Solat dia menghadap sutrah. Kemudian ada seorang lelaki ataupun perempuan ataupun anak kecil ataupun orang kafir ataupun anjing hitam ataupun keledai ataupun selain daripada yang disebutkan. Semua itu melintasi di depannya, la tabtulu salatuhu indana. Salatnya tidak batal dalam mazhab kami. Jadi dalam mazhab Syafi'i ini dia tak batal, tak ada masalah. Qala Syekh Abu Hamid wal ashab wa bihi qala 'ammat ahli ilmi illa al-Hasan al-Basri. Ini semua kalangan ahli ilmu mengatakan demikian kecuali Hasan Basri. Tidak sampai batal solat dia. Yang ketiga ya. Hadis yang keempat. Ini masih lagi berkaitan dengan sutrah. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ibnu Umar ni adalah nama asalnya adalah Abdullah. Nama alami dia adalah Abdullah. Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Jadi Umar Al-Faruq mempunyai anak yang bernama Abdullah. Dan Abdullah ibn Umar ini salah satu sahabat yang meriwayatkan banyak hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Ibnu Umar? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kharaja yawm al-'id amara bil harbati fatuda'u bayna yadayhi fayusalli ilayha wan nasu wara'ah wa kana yaf'alu dhalika fi as-safar famin thumma ittakhadhaha al-umara. Yang bermaksud apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar hendak mengerjakan salat Id, beliau menyuruh mengambil tombak. Jadi kata Abdullah ibn Umar ni, kalau baginda Nabi ni keluar ke lapangan untuk mengerjakan salat Id, maka baginda Nabi ni menyuruh sahabat untuk mengambil tombak. Untuk apa tombak tersebut? Untuk dijadikan sebagai sutrah, penghalang di hadapan beliau apabila beliau nanti menjadi imam dalam solat. Kemudian benda itu ditancapkan di depannya. Lalu beliau mengerjakan solat seraya mengarah ke tombak itu. Juga orang-orang di belakang beliau. Maksud dia kalau jadi imam, kalau jadi imam, bukan makmum nih. Kalau jadi imam diusahakan, disunnahkan meletakkan sutrah seukuran tombak. Panjang dia seukuran tombak. Ataupun seukuran lengan. Seukuran lengan. Letakkan di depannya. Ini disunahkan bagi yang menjadi imam. Kalau dia tidak mengerjakan salat di masjid. Kalau dia mengerjakan salat di masjid, tak apa. Tak ada masalah. Inilah juga yang biasa beliau lakukan, meletakkan sutrah ketika mengerjakan salat dalam perjalanan.
Beliau juga ketika melakukan solat dalam perjalanan, meletakkan sutrah di hadapan beliau. Diletakkan sutrah, ditancapkan ke bumi ataupun ke pasir. Bukan hanya di lapangan saja. Ini bermaksud baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sangat mengambil kira kepada sutrah. Ini mesti diikuti oleh kita ni. Mesti diikuti. Dari sinilah kemudian tradisi tersebut dilanjutkan oleh para pemimpin, yaitu khalifah setelah beliau. Baik. Kemudian hadis yang kelima. Ni Al-Hafidh Ibnu Hajar, ini sebelumnya ya, sebelum hadis yang kelima ni. Al-Hafidh Ibnu Hajar menyebutkan dalam Fathul Bari. Ini perkataan Ibnu Hajar dalam Fathul Bari. Yaitu syarah kepada Sahih Bukhari. Dalam hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu terdapat petunjuk mengenai terus menerusnya ataupun konsistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan hal itu. Yakni ucapan Ibnu Umar radhiyallahu anhu telah menyebutkan sejenis kayu ataupun tongkat. Inilah juga yang biasa beliau sallallahu alaihi wasallam lakukan, meletakkan sutrah ketika mengerjakan solat di dalam perjalanan. Jadi kata Ibnu Hajar nih, hadis ini menunjukkan bahwa baginda ini dia memang konsisten. Baginda ni memang konsisten. Kalau dia nak solat, sama ada di lapangan ke ataupun dalam perjalanan, dia mesti meletakkan tongkat ataupun tombak di depannya. Nah, soalan kita sekarang ni, kalau kita tak ada tak ada sutrah langsung, tak ada tongkat ke, tak ada apa-apa yang dijadikan sebagai sutrah, kita menghadap tiang ataupun menghadap dinding. Itu lagi baik. Kalau tak ada sutrah. Ataupun kalau kita nak letak kursi pun di hadapan kita pun itu boleh. Yang penting sutrah itu ya, dia punya panjang seperti panjangnya lengan ataupun tombak. Itu dia yang paling penting. Sehingga dia tidak memudahkan orang lain melintasi di hadapan dia. Tapi kalau kita cuma meletakkan handphone ataupun meletakkan beg, benda-benda yang boleh dia dilintasi, itu adalah kurang. Itu tak disebut dengan sutrah. Kalau kita hanya meletakkan benda-benda kecil. Usahakan sutrah itu agak panjang seperti panjangnya tombak. Hadis yang kelima daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Dia pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana ahadukum yusalli ila shay'in yasturuhu minan nas, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, falyadfa fi nahrihi fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa syaitan." Apa maksud dia? Siapa ni yang biasa lewat di hadapan orang solat ni? Siapa sebenarnya dia? Adakah dia manusia ke setan ke? Tengok dalam hadis ni. Maksudnya, jika salah seorang di antara kalian mengerjakan solat seraya menghadap sesuatu yang boleh menghalangi orang lain untuk lewat, kemudian ada seseorang yang hendak melanggarnya ataupun lewat di depannya, maka cegahlah semampumu. Disuruh cegah. Kalau kita solat ni. Ya? Lalu ada orang yang nak lalu di hadapan kita. Disuruh cegah sekuatnya. Falyadfa fi narihi fa in aba falyuqatil. Ya? Maka cegahlah semampumu. Jika dia masih mau tetap melewatinya, lawan orang itu. Di sini falyuqatilhu, lawan orang itu. Hadang orang itu sekuat-kuatnya, sekeras-kerasnya. Fa inna ma huwa syaitan. Kenapa dia harus dilawan? Kenapa dia harus dicegah? Fa inna huwa syaitan. Because he is syaitan. Ini sebenarnya adalah syaitan. Syaitan dari kalangan manusia. Sebab syaitan itu ada dua. Ada syaitan dari kalangan jin, ada syaitan dari kalangan manusia. Yang melintasi di hadapan orang yang solat ni, dia sebenarnya syaitan. Walaupun nama dia Muhammad, namanya dia Mahmud, nama dia Abdul Rahman,
dan dia melintasi di hadapan orang yang solat, dia adalah setan dari kalangan manusia. Adakah kita boleh memanggil dia setan? Tak boleh. Setan, kau telah melintasi di hadapan aku tadi. Jangan kata seperti itu, tak boleh. Yang keenam. Hadis yang keenam ya. Dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, dia berkata, Kana baina musalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa baina al-jidari mamarru syati. Okey, perhatikan lagi di sini ya. Saya tadi lupa nak jelaskan suatu hadis ya. Ini yang berkaitan dengan apa nih? Yang berkaitan dengan syaitan. Ya, berkaitan dengan syaitan. Juga ada kaitan nih dengan sutrah nih. Ini diriwayatkan oleh apa nih? Diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang ke-2814 nih. Kita ni sebenarnya tak menyadari bahawa setiap di antara kita, ya, setiap kita ni pasti dia ada apa ni istilahnya? Ada yang mendampingi kita. Ada yang mengikuti kita, ada yang mendampingi kita. Siapa dia? Iaitu syaitan. Syaitan ataupun jin. Okay, perhatikan hadis ini. Dalam riwayat Muslim nomor hadis 2814. Kata baginda Nabi, "Ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu minal jinni." Maksud dia, setiap daripada kamu diutuskan kepadanya korin. Siapa korin? Yaitu pendamping. Jadi maksudnya kita ni semuanya ada pendamping. Ada korin. Yaitu pendamping daripada kalangan jin. Jadi setiap dari kita ni, dia pasti mempunyai pendamping. Pendamping dari kalangan jin. Jadi saat kita mau kemana-kemana tu, pasti dia dengan pendampingnya, yaitu jin. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah. Sahabat bertanya, wa iyyaka ya Rasulullah. Engkau pun demikian ke Rasul? Engkau juga wahai Rasulullah? Maksudnya, engkau ni juga ada pendamping jin ke Rasulullah? Apa jawaban baginda? Qala wa iyyaya. Ya, betul. Rasulullah menjawab, iya betul, aku juga. Aku juga ada pendamping jin. Illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah membantuku daripadanya. Lalu korin itu masuk Islam. Iya betul, aku ada jin. Tetapi jin yang bersamaku itu telah ditolong oleh Allah. Dia telah masuk Islam. Fala ya'muruni illa bi khairin. Nah, ia juga tidak menyuruhku memerintahkan melainkan perkara kebaikan. Itu kalau jin yang mendampingi Rasul. Kalau jin yang mendampingi kita, dia sentiasa membisikkan kepada kita untuk mengerjakan perkara yang buruk. Apalagi ketika kita dalam keadaan salat. Kita sentiasa akan diganggu oleh syaitan dan jin. Apalagi orang yang melintasi kita semasa kita, apalagi orang yang melintasi di hadapan kita semasa kita mengerjakan solat. Ini perlu diwaspadai oleh kita nih. Sebelum kita mengerjakan solat itu ingat, kita menyadari bahwa kita ni ada pendamping jin. Jadi ketika kita sudah masuk dalam solat, betul-betul kita menghayati apa yang kita baca. Jangan sampai kita dipengaruhi oleh pikiran luar. Ini banyak yang terjadi ketika kita mengerjakan solat. Kita selalu diganggu. Hadis yang ke-7. Dari Ibnu Umar. Ini lebih kurang sama, tak perlu dibacakannya. Kita langsung kepada muka surat yang ke-64. Hadis yang ke-8. Daripada Sahal ibn Abu Hasma bahawa dia memarfu'kan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sabda beliau, "Idza shalla ahadukum ila sutratin falyadnu minha. La yaq'a syaitanu alaihi salatahu." Yang bermaksud, jika salah seorang di antara kamu mengerjakan solat ke arah sutrah, maka hendaklah dia mendekati sutrahnya agar syaitan tidak dapat memutus solatnya. Okey, insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapannya. Masih lagi muka surat 64, iaitu sikap ulama salaf terhadap masalah sutrah. Bagaimana ulama salaf itu menanggapi atau memperhatikan masalah sutrah. InsyaAllah perkara ini kita akan pelajari pada minggu hadapan. Naam, hada wallahu ta'ala alam. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.